dohot toru, manjaha dohot hidup ma, dohot hidup ni indalan on. Na manopat, mandok hata ma pangamboli ima angkanami gisan dohot angkanami Ompu Raja Bulus, mandok. Ganti ma raja nami, raja bolon nami, Jesus mate disi, asa mandung deba sude angka gondok roha i. Dibahen i tu holong rohangki, mida sila di Golgata i. Hupasolhot diringku tusi, dompak surgo pardalananki. Dilean jolma i silang ni Tuhan i, hape haluaon do i. Nang godang dosangki, alai sesa do i dibahen mudar na durus disi. Dibahen i tu holong rohangki, mida silang di Golgata i. Hupasolhot diringku tusi, dompak surgo pardalananki. Hupasolhot diringku tusi, dompak surgo pardalananki. Sai solhot tu silangmi, Jesus ingananku, mual na mabaor disi. I ma inumon. Di surgo hasonangan i inganan na dumenggan i. Tusi da naeng muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Marhite i do di hita saluhutna, anggiat ma tong dilehon Debata di angka sada ni roha nang tingki naeng ro dame, lumobi ma di angka hagabeon di angka na tarpasinta, anggiat lam tongtong marlas ni roha hita. Nang pe dison Ompu ni Pare, di naung tinggal ho hami, selamat tinggal ma di hami, selamat jalan ma di ho, sahat ma ho, i ma di siamun ni Debata di surgo, di inganan na diparade Tuhanta i, i ma surgo hasonangan i, sorang ma ho disi saleleng-lelengna, i ma sidohonon nami, nuaeng pasahat hami ma hata on tu hamu, anggi nami pomparan ni Sungka dohot Sinta. Selamat tinggal ma di hami, sonang ma ho di inganan na pinarade Tuhan di ho. Bahen-bahen ma ho ompunta on, surgo hasonangan di abang da. Jadi songon i do di ho anak hasian. Sehat ma ho da, ganjang ma umurmu. Asa anggiat tu pas ma ho tu joloan on. Holan on do sidohonon tu ho anak hasian. Nang hubereng do angguk ni saleleng on. Jala pasahat ma sude tu Tuhan. On nama sipingkiranmu pahompu on, anggo on, bapamu i ma abang on, na i be. Na songon on be imana be. Tapasahat ma sude tu Tuhan i, anak hasian, songon i di hamu inang parumaen. Sehat ma hamu, sabar ma, margogo ma hamu. Jala di pudi ni abang on. Songon i be hata sian hami sian pomparan ni Ompu si Pungka. Tuhan ma na mamasumasu hita saluhutna. Puji ma. Bagasan ni tingki on di bagasan ni ulaonta, i ma di na laho paborhathon lae on, tu ipasna hita laho paborhathon tungane on di bagasan tingki on. Tapuji ma Tuhanta na basa i, asa bagas ni roha hita. Di denggan ni basana laho paborhathon tungane on, songon i ma di na ditinggalhon ni tungane on tulang nami dohot tulang nami. Di bagasan tingki on, pas ma tingki on hita paborhathon tungane on tu bagasan tongkinan i. I ma dung hubereng tingki on, di bagasan tingki on. Tadong do hita di bagasan tingki on di hamu hulahula nami, di songon i angka borumuna hami, angka ianakkonmuna. Dung sada rohamu mamereng paborhathon tungane on di bagasan tingki on, nga las roha ni dagingku dohot tondingku. I ma dung hubereng di bagasan tingki on, sada hita paborhathon tungane on. Ndang holan tulangku si David be paborhathon tungane on, nga las roha ni. Basa do Tuhan i, hubege na masa monding tungane on, boha do Tuhan. Ingkon sada do rohanami paborhathon tungane on, unang holan tulangki paborhathon inanakku. Hape sada do roha ni Tuhan i, diampehon do tangan na gok kuaso i tu bagasan tongkinna. Bagasan tongki on, tapaborhat ma. Mauliate ma di Tuhan na basa i, dipaborhathon tungane on, songon i ma hata sian hami boru, mauliate ma. Na luju do roha, na roha itu on, karena bila itu sering menuju on. Jala molo ahu memang itu on. Masa i ro tu sipahutan tu on lagi mau. Ale ko sa tutu nunga borhat be tu on na dapotan Tuhanna. Mauliate ma di hita saluhutna. Lumobi nang di hamu hulahula. Nunga telepon nang silapot nang sada dua. Amang tai Tuhan, mauliate ma di pasada ho hamu hulahulangki. I ma tutu di na borhat di si David. Tapi holan nang si David, tapi na jongjong sogot di sini, di tanah, di masa tingki. Mauliate ma Tuhan, di pasada ho hulahulangki. Jadi, masa tingki tutu, marlas ni roha ahu mangida hamu hulahulangku, jala marsada ni roha hamu di paborhathon hita on. Nang songon i tutu, Bapa David, hubaen Bapa. Tu hipasna ma Bapa, ganjang ma umurmu, i ma parumurmu di ito nami i. Sai tamba ma tutu ito nami i pasahat Tuhan di hamuna, nang songon i inong nami, tu sehatna ma hamuna, ganjang ma umurmuna saluhutna nang hulahula nami, lam tu sadana ma tutu hita, nang hamu angka hulahula nami tu angka ari na ro, mauliate ma di Tuhan, puji ma. Tuhanta partingkian i, siala marbonsi ma tutu, i ma di na pasingot ari-ari ni ibotongkon, Ompu Pangalon. Jadi, Jadi tarlumobi tu au, dohot ma hata on bapakku, Bapa di Paren, dohot tu inangku, Inang di Paren. Unang ma beranggapanku, Bapa, Inang, bahwa au na sada na semata wayang, tidak. On ma bereng angka alamon bapakku, ndang gabe na sada ho. Bapakku, on ma be pomparan ni Ompu si Lomo, bapakku. Rap hita sude mangkabiari parborat ni ibotohon Ompu si Parel on. Jadi mauliate ma tutu tu ho. Di santongku, dame angka holong tu angka hulaanku sude. Dipasada roha ni nasida di bagasan dame holong, i ma na paborhathon ibotohon. Mulai sadari on sahat tu saleleng-lelengna tutu ale Tuhan, sai lam mapasada ma tutu sude roha ni angka hulaanhon. Asa unang gabe sada menek hami, tarlumobi angka boruna. Dipataringu do roha, tu dia do hami nuaeng na ratu. Alai mulai on gabe ito di paborhatmon, ito Ompu Parel, martinangi ma tutu tondi ni ibotongku na burju sian Punan. Nunga be hami borhat ito, tinggal ma hami sian Punan on. Nunga be hami ito sian Punan on, tinggal ma hami ito. Jadi ito, di tingki holom manang na adong ito, sian adong ito di pangkataion manang di pambahenan na hurang lobi maradophon ito. Jadi mulai ito ma ito, martinangi ma tondim, martamiangkon ma ito, sehat pahompum si Parel on, asa gabe boi tutu penerusmu ito, sai maranak marboru ma i bapakki, inangki, sai lam ditambai Tuhan angka dos ni roha tu angka ulaonhon. Jadi ito, sahat ma tabe ni angka berem, lain tu ito da, na pandang kubur ma ito, selamat jalan ma ito da, selamat tinggal ma di hami saluhutna. Mauliate. Na burju do ito tu hami, khususna ma tu hami. Ala dung otik saotik usaha, on do na selalu mamagari di usaha i. Dung hian roha, alai las rohangku hubereng angka hamu hulahula nami. Sada rohamu, mauliate ma di Tuhanta. Unang ma holan di tingki on, seterusna ma sada ni roha i. Alana molo hami boru, bungkulan do hami. Pardomuan ni si Hambirang tu si Amut. Alai di tingki on, mansai las rohangku mamereng hamu angka hulahula nami. Seterusna ma on. Jadi, tu amang niba, amang naposo, Bapak Parel. Ndang sahalak ma hamu. Bereng ma sude angka hulahula nami on. Sada renta hami dison dohot angka hulahula. Nang pe ito sada hamu, sada do mata ni ari, disondangi do portibi on. Sai anggiat ma tutu martinodohon iboto nami i. Damang da dohot di inang. Jadi, godang dope nian sidohonon, alai nunga dipandok angka dongan nangkaning. Mauliate di Tuhanta, sada ni roha, mulai sian sadari on sahat tu ro di saleleng ni lelengna. I ma hata sian hami, tarlumobi pomparan ni namboruna, mauliate. Di bagas on. Jadi di ho amang uda. Selamat jalan ma di ho amang uda. Selamat tinggal ma di hami. Manang aha pe uda, na hata na salpu, na kesalahan, salpu ma i uda. Bo ma i tangiang uda, uda. Mangkorasi ma sahalam, mauliate. On do haroa tingkina. On do haroa bapakna tingkina. Di bulan na lewat, Bapak Uda, ndang mangkatai ho tu hami. Alai sian pardidion do ho ro. Sian pardidion do ho ro tu jabu nami, ro tu bilu nami. Diboan ho anggingku si David. Disaringkon ho di jabu simpota on. Dung laho rimanrimangi na marpudi on, Bapak Uda. sian pardenggan do hape bahenonmu boa-boa. Dung huboto nipilih parohami songon i ma hubungan. Na mansai do gimana na rohangku sai hubereng ho di pasar sea. Alai tompu ma hubege berita i marsanto diboan ho tu Siantar. Ndang adong hata na tading sian ho. Pungu do hami sude pomparan ni Ompu Si Lomo di Somba Muda. Laho ma toko. Martinangi marbinege ma na marhuaso. Bapa Muda. Anggiat tung sadana hami di pudianmu. Ndang tanduk ahu manang aha. Ndang hasolsolan ahu diringku dung huboto nipi i, Bapa Muda. Ingkon tu jolongku do hape taruhon ho di parnipionki sinari. Mangkorasi ma salam, Bapa Muda. Imbur-imbur ma godang, pahompum na tininggalonmu. Marbisuk on anggingkon dohot anggi borungkon. Selamat jalan ma di ho. Anggo pamatangmu ndang boi mambege, Bapa Muda. Alai partondionmu ma na boi mambege angka hatanami. Songon i ma hata sian ahu. Ompu Korel, selamat jalan ma uda da. Dapothon ma Tuhanta i, dapothon ma abangmu, dapothon ma tong muda. Selamat tinggal ma di hami. Anggiat nian tu joloan ni ari on sehat hami. Boi hami koordinasi dohot denggan di parmudu-mudu Tuhan. Tuhan dia. Hami di Farel. Hami na mate na maolangi. Adong boha hami angka abangmu. Tabangun komunikasi. Aha na sompor di roham, carita tu hami da. Komunikasi do inti ni sude. Lagi ingot. Selalu hudokkon, ndang na mate nama ho, adong boha hami abangmu, da? Ala sahat tu sadari on, pilihan Tuhan do i pasang di hita, di na naeng paborhathon uda Ompu Farel. Jadi di uda David, uda Ompu Farel, on ma i dibereng ho do hami, di na naeng paborhathon ho, dison do hami sude. Selamat jalan ma di ho, mangkorasi ma sahalam. Tangiangkon hami na ditinggalhon. Songon selamat tinggal ma di hami. Di ho anggi dohot di hamu inang. Songon na nidok ni abang on. Tu joloan on. Lam burju, lam bereng ma angka abang, aha dolimuna. Boi do hita tukar pikiran. Naung denggan hian komunikasi, lam bangun torus. Ai ho do parsangdian. Wajar do ho parjolo manyapa hami. Ia, hami pe ndang sala parjolo. Jadi di joloan ni ari on, bereng ma tutu. Molo adong sihataan, rade do hami angka abang, unang gila, dainang, gate ma. Marjalan uda. Mungkin i do ra hata terakhir jumpang dope hita. Tinggal cerita marcerita. Ibu si pukul, si David. Wih, ini nak video. Jadi pos roham uda. Anggingki. Pos roham uda. Dison do hami sude. Angka abang, dison do sude. Taba uda. Taba uda, selamat jalan, taba uda. Tu uda. Hami na nitinggalhon on, semoga ma lam tu jolo na lam sehat, lam sada rohanami. Asa boi tong mangapul-apul roha ni abangnami, abang si Farel on, i ma. Tuhanta. Ala memang di bagasan hahipason do hita di bagasan tingki on, i ma hita palu-palu pangke ni amang si Ompu Dison. Tong tutu molo di pardagingon ndang adong be simanonton, alai holan marhite tondina ma. Selamat jalan ma di hamu amang. Tulus hamu ma di hamu amang, tu hamuna. Selamat tinggal ma di hami na ditinggalhonmu, anggiat tu hipasna hami saluhutna. Sada ma rohanami lam tu denggan ma keluarganta tu joloan on. Songon i ma di hami nami, Bapak Sitari. Jadi, angka na buat sada lagi, buat lagi tu joloan on. Intinya memang songon didok ni Bapak Tiago, komunikasi do na paling utama. Jadi songon i ma jo hata sian ahu sebagai parumaen di terbaik. Daftar do. Anu, manang songon dia. Manang songon dia pe saleleng on amang. Mungkin mangkatai hita sian pardagingonta, sian partondion, tongtong do. Asa i ro solu, pikiri songon na didok ni ama, anakmu nangkaningan. On do hape buana. Ingot ma. Tongtong do mandok mauliate tu Tuhan, boi tutu denggan sude hami. Denggan ma hami tu joloan ni ari on, na tininggalhonmuna on. Parsaulian hami sude. Pomparan ni Ompu Lomo. Lam tu dengganna sude hami tu joloan ni ari on. Sipanjang umur hami sude. Songon i nang tu anggi niba, tu anggi niba boru, omak ni si Paren. Ai bereng ho pe sude anggi, tarlumobi di anggingku omak ni si Paren. Ahu nang terdahulu dope sude. Bahkan sering hita marsiberengan ndang marsiseat. Alai i dope ro tingkina anggi. Ingkon di bagasan songon on laho paborhat amang on. Molo kalua pardengganon, alai mauliate ma tutu tu Tuhan. Boi songon on. Jadi songon i ma nang di ho anggingku bapak ni si Paren. Tu joloan ni ari on anggi. Songon na didok ni abang, terjalin komunikasi na denggan tu joloan ni ari on. Songon i ma amang, selamat jalan ma di amang, selamat tinggal ma di hami. Tinggal ma di hami. Hipas-hipas hami sude, angka pinompar na tininggalhonmuna amang. Sai lam tu sada do rohanami tu joloan ni ari on amang. Songon i ma jolo. Bapak ni David, selamat jalan ma di ho anggi na burju, selamat tinggal ma di hami. Selamat jalan ma di ho anggi, selamat tinggal ma di hami. Sai hipas ma hami angka na tininggalhonmon, tarlumobi anakta si David i dohot parumaenta i. Anggiat ma tutu diajari-ajari Tuhan nasida. Songon na nidok ma tu ho David dohot tu parumaen. Nga tangkas ito ibege ho nangkin angka hata ni abangmon. Molo adong pe na sulit dipingkiri roham, paboa komunikasi hamu, molo hami angka inantuamon, ndang na mampu be hami tu tusi. Alai molo adong angka hurang na sipingkiranmi, dok abangmon ma na sipaboa hamu, anggo na katiga on ninna. Na ito da, songon i ma. Hita saluhutna. Mauliate ma di hita, tarlumobi di Tuhan na di banua ginjang. Ala boi do hita nuaeng ro sian bagasta be tu bagas ni angginami on, di na marsiala na dialap Tuhan angginami bapak ni si David on, Ompu Parenta on. Mauliate ma tutu di hita. On do sidohononku tu hita saluhutna. Di haroromuna, i ma di partuat ni angginami on, sai dipatiur Tuhan ma ari sadari on di na mamungka ulaon on sahat tu na mangujungi annon botari. Mauliate ma di hita. Amang David, selamat jalan ma di ho anggi da. Selamat tinggal ma di hami. Ingkon parborhatmon ma hape anggingku. Anggingku siampudan maruli tua. Ingkon dipaborhatmon ma hape puang. Dipasada Tuhan hami pomparan ni ompunta. Mauliate ma di Tuhan i. Alani basabasana di saluhutna, boi hami sude rampak nuaeng dison, ndang diida ho be memang, alai diida Tuhan i do i. I ma sidohononku tu ho Amang David, di pudianmon ale anggi, berengon ni pomparanmon ma sogot na denggan dibaen Tuhan i. Songon i ma di ho nang di ho David, anakku, dohot parumaen dison. Unang sai pola lulululu roham anakku da. Sonari di parborhat ni bapakmon anakku, marsiajar ma ho mardalan tu jolo, mamereng tu pudi. Di hasadaon ni pomparan ni ompunta, ho nga iboto ho nuaeng nga marrumah tangga ho anakku. Nga dilehon Tuhan tu ho basabasana sada pahompu goarna si Parel. Ama ni Parel do ho sonari dohot omak ni si Parel, ndang si David be goarmu jouon ni jolma. Ama ni Parel, na i Parel. Gogo ma ito martangiang tu Tuhan i mangido, asa boi amang lugahononmu rumah tanggam tu joloan ni ari on. Asa unang tartuktuk ho amang. Unang lupa ho martangiang dohot ho Mak Parel. I do sidohononku tu hamu na padua, sisada roha ma hamu inang dohot ho anakku David di rumah tanggamuna. Molo sada rohamuna, sude boi do luluan i aha na ringkot di rumah tanggamuna lehonon ni Tuhan i, dei molo pos rohamu di Tuhan i da. Unang gabe lilu hamu na padua mangalugahon rumah tanggamu. Tanggung jawab besar nunga dilehon Tuhan i tu hamu. Magodang ma si Parel laho pagodanggodangonmuna, tu tambana ma pahompu tu joloan ni ari on bahenon ni Tuhan i. Da David, dohot ho Mak Parel, songon i ma sidohononku tu hita saluhutna. Mauliate ma, selamat jalan ma di ho Amang David, selamat tinggal ma di hami. Tarsunggul do rohangku anggi, melihat anakku. Anggia di luar kemampuanku dong na so hubaen da tu ho anggia. Ulaon do paranggion di hasian. Ndang adong sebatangku anggia. Songon dia ma sada-sada tu na mangoli. Ulaon di hasian. Alai di pudian ni ari on, adong ma anggia angka na sinta na tebur. Anggia, baen anakta, ama lambok i nangkin. Ahu ma i, humaafhon ma i sude asa disalo Tuhan ho i lambung na sian. Ndang adong na so ulaon nian songon dia asa gabe suang hita angka na marhahamaranggi. Alai aha ma sidohononku anggia. Holan on na anggia. Saluhutna i na martubi-tubi ro angka silahonon i lumobi tu hasian. Tuhan. Asi roham di hami Tuhan. Jalo anggingkon di lambungmu Tuhan. Sude hami na pungu dison. Pomparan ni ompu Paginjangan i. Lumobi pomparan ni Ompung si Lomo nga ganup mandok hata tu ho. Ndang ma sidohononku anggia. Nga. Selamat jalan ma di ho. Selamat tinggal ma di hami, hipas ma anakhonta i, boru magodang pahompunta i. Boti ma. Di ari on, tarida i di tonga-tonganta di bagasan tingki on. Hata ni Tuhanta na mandok tu hita di parjongjongonta di sadari on. Molo marpungu hamu dua manang na tolu di tonga-tongamuna. Tarida ma i saonari di tonga-tonganta, pomparan ni ompunta na gabe i, Ompu Simanjuntak di bagasan manogot on. Alani i di hita secara keseluruhan, pomparan ni ompunta na gabe, pomparan ni ompunta na maulimbung i. Sai tu sude ma angka rohanta jumolo ni ro di angka na mangula siulaonta. Tapadao ma angka pangarantoan boi sian angka dagingta nang tarlobi partondianta. Alani di abang nami dohot angka amangboru nami, nang songon i di hita pomparan ni Ompu Simanjahun keseluruhan. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu di bagasan tingki on. Asi dohot holong ni Tuhan i do na pataridohon holongna di hita dalam marsae-sae di tingki on. Alani pos do rohangku, nang tongka ni na tuan dope, tongtong ma ditambai Tuhan di hita angka sada ni roha, rangkul dohot marangkul di angka siulaon. Alani do, dohononku ma tongtong tu ho, marhasian amang pareme. Nunga opat ari be Ompu Sipareon sahat sude. Pos rohangku. Nang pe sada ho na nangkasian tubu ni amangmon dohot hamu nang parumaen, bereng ma angka abangmon. Sangat mendukung ho satu persatu. Songon na didok angka abang nangkin, ndang na majalan ahu. Angka abangmon ahu nangkin. Adong parulaanmu, angka amangtuamon, angka ompumon. Secara keseluruhan, pomparan ni Ompu Simanjahun i do parulaanmu. Alani, pos rohangku, mangalangka ma ho tu jolo, manaili tu pudi. Parrohahon ma sude. Sada pe mata ni ari disondangi do sude portibi on. Alani pe, dilehon Tuhan ma di hamu bisuk, ditambai di ho angka las ni roha nang pansarian, tarlobi ganjang ni umur nang hahipason. Tongtong ma ditambai Tuhan pahompu nami dongan siparen tu joloan ni ari on. Alani do di parpunguanta sadari on, Amang David, pos do roha nami tinggalhon di tingki on. Tondim manangihon sude hata ni na liat na torop na lolo di bagasan tingki on. Pos roha nami di parborhatmon, tulus ma roham, anggia mandapothon Tuhanmu. Selamat tinggal ma di hami saluhutna, selamat jalan ma di ho. Songon i ma. Masa tahan ma. Kurang lebih hampir 3 tahun. Hupas ma ho. Ndang hira saotik pe hansit rohangku amang dibaen ho. Lobi sian bapakku do amang, lobi sian borungku do dibaen ho amang saleleng on. Ndang hira adong amang na hurang di jabu on. Terlalu manja do hami dibaen ho amang. Manja hami dibaen ho, manja dibaen ho borungku. Ndang suman parumaenmu amang. Borung do dianggap ho saleleng on. Saleleng on ho do tu amang. Inang, unang sampe adong na hurang di jabu on. Aha na hurang, rongkot tu ahu inang. Unang diboto tetangga hita hurangan. Terus do amang didok ho. Mura ho sian parkarejomu ahu didok ho. Inang. Aha manungku. Ai kata inang. Adong jolma songon i tu parumaenna. Molo loja inang mancuci ia baju i tu laundry-an. Sian ahu hepengna. I do torus didok ho tu ahu amang. Baen pahompungki. Unang adong na hurang. Laho tu pardalananmu, tu parkarejoanmu. Inang, nomor piga baju ni si Farel on? Aha manungku sian on. Ise be hami annon songon i amang. Dulu ma hami annon amang. Tolap dope hami na tolu di jabu on amang. Tinggal ma hami, Amang. Songon i ma. Tirong ni pikiran, tirong ni roha, khususna Paran Ompung Sitongo. Hatur sahali tu angka natuatuangku na di luar, di bagasan, lam na marpudi hata sian hami pomparanna, angka diri anakna, sian mata Simatang Galang. Songon boru angka amang na terakhir. Sian hami waktu i hami. Sidohononku, Bapa. Memang dohot do didokkon ni angka jolma na malo i. Ada kelahiran, ada kematian, ada pertemuan, ada perpisahan. Segala yang hidup diciptakan Tuhan, mulak do tu Ibana muse. Singkat ceritana, hari Senin, kritis ma bapa on. Pada saat i bapa on di pasar do i. Ditelepon ma tu jabu sekitar jam 10 pagi. Tapi, di dia ho lae, jabu lae, ingkon. Biar dulu, Amang Said, Pak, inna. Tantang awal nang kita kom berada di dalam. Telepon di langsung. Masih ada saya, Bapak, yang tertolong, bin, rohangku. Biasa rohangku, di pardalanan. Taboto ma di lokasi. Situtu mamereng ahu mandiri. Hophop ngedi sipari ninna. Alang-alang naeng stroke ma disi, nga pe be pamanganna. Sai ditatap ahu balik-balik simalolongna. Situtu angka donganna. Ahu bapakku ningku. Hophop ngedi sipari ninna. Jabu ningku, ai angkat ma tu motor. Ai huboan ma pertolongan pertama tu Silesia, rumah sakit. Disi ma dicek kesehatanna. Tensina 230. Dibaen ma sude angka infus, segala macam pertolongan. Ndang sadarkan diri be. Ndang mampu be dokter. Mau tidak mau, alana pe ndang olo na. Pak, kita rujuk aja ke Siantar. Oke, Bu, buat yang terbaik. Holan i, di pardalanan berangkat ma hami, sai adong songon i tensi ni bapa. 230, Bu, terus, ndang olo naek. Sai didongo i, Pak, Pak, ndang dungo. Timur terus. Sahat ma di Siantar. Cek, tong 200 sekian tensina. Pak, tolonglah administrasi daftar dulu, lalu. Tidak, Pak, jalur apa ini? Oh, ada BPJS. BPJS-nya udah mati, Pak, nggak bisa lagi dipakai. Astaga. Si ma pun tak pikiranku, ulukku. Jadi kalau umum, Bu, berapa? Di mana tu dokter, ya, sakit, sakit, songon i, kan, main, songon i, na rohana. Kalau umum, Pak, biasa 100 juta ke atas. Masih lonok lain rohangku. Daong sigadisu, daong sisadion. Daong tering-tering ni damang, tering-tering ni dainang. Boha na ombang, ningku tu abang si Zainal, mamasak sila abangku. Pada saat i telepon ibana. Pederek, warga bayangku, tapi BPJS inna. Marisuang, tongtong tolap. Bu, umum aja, nggak apa-apa. Ini pasien udah kritis, bapak saya. Udah tertangani ma, persetujuan. Diboan ma tu ruang ICU. Dicek ma tong disi, periksa pembuluh darah. Ini mau operasi ya? Iya, kita siapkan dokter spesialis inna. Udah tong i, berjalan beberapa menit, makin kritis, makin kritis, dipompa jantung ndang boi. Pak, kepada Tuhan kita berserah. Kami segala upaya dan tindakan udah kami coba. Mungkin ini jalan terbaik. Disi ma selesai. Kadang di kehidupan on, kurang lebih 3 tahun hami rumah tangga. Parjolo ma oma, bapa ma pasohothon hami. Margoar ma ibana gabe Ompung Siparen. Suatu kebanggaan ma di ibana. Boi sekecil di keluarga kami. Dipamaju tu jolo. Satolak ni gogona. Jolo ma iboto. Suaro. Ndang adong siarongon, ndang adong silangguron. Asli nol. Toho memang. Tupa dibaen Tuhan. Sude tarlalui do. Bapakku kasihan. Harus dibantu hami. Dengan guru, Bapak Joki, dua lain nama. Ndang hea diboanhon ho tu hami. Sotung, dipangkulingi ho sude, ninna ho. Justru aha do baen ho, Bapa? Muda tarmuri sude ningku do na. Anggo ahu na dia ma, Bapa? Apa yang terbaik i do baenonku. Jala ndang barani mangkatai tu ho. Martinangi ma Tuhan, marbinege ma Tuhan. Ndang dipasombuhon ho ma tongki mangkadongki ahu. Satu duka, sabar di naonan, dipatinggalhon di hami. Duka yang paling mendalam di keluarga ini, Ompung Sinomo. Molo sibilang-bilangan angka na salpu, sada dua, sada dua berangkat. Ah, ya Tuhan, na mura pokoran on. Tinggal ya Tuhan. Jala hamu berdua, Bapa Tuhan, inang tuangku. Sering guru tuangku. Ndang hea baen ho marimbar marama marinum. Amang, kau maring di dia, abang, abang, ka, ulang parsaulianmu. Songon i jadi kau hami, Bapa Tuhan, abangku. Simata wayang, simata kara. Anggo so hamu, kurasa rap terpandang be hami, ndang hami bereng jolma be hami. Alai palias ma i, sai ulang do songon i. Rapakku tu joloan on. Selama hita songon dia ma i, unang songon dua, songon dia dua. Dunia, Bapa Tuhan, mangalugahon keluarga on. Songon i saginjang, songon i tong toru. Pos rohangku tong, Bapa Tuhan, na dua nama siberengon nami, na mamulai nami. Arak roha nami, Bapa Tuhan. Ulang saja kau mau kaki aku. Aku na di mata nami, Bapa Tuhan. Hamu nama harapan ni keluarga, Bapa Tuhanku. Harapanku na berdua, jangan pernah ada orang memecah keluarga ini. Satu tujuan ke depan, jangan pernah ke belakang. Apa yang terjadi, selesaikan sekarang. Jangan pernah hal-hal yang lewat terungkap kembali. Jala ape sude, Bang. Ndang hea sude, sude, salpu do sude. Olo, sia Tuhan, i ma mata ni angka bangke, angka bangke. Marlapang dada do si. Tung i pe, Bang, songon na hudokkon i. Ulang pasohot hami, Bang, di jabu on. Manang na boha, Bang, dia, ho di pasaran. Ahu do, ho do ahu. I ma, Bang, hata singkotonmu sian hami, Bang, di on. Tu hamu angka bapatua. Ulang hea hamu bapatua pasohot hami, i ma ingot sian ahu anakmu on, di mading ni bapa on. Pola na ro, ndang marhaha, ndang maranggi, ndang mariboto. Tu ise do tukar pikiran, alai di Tuhan i do. Pasahatonku ma hamu sude pinomparna di parmonding, di parlao ni abangmu on, David. Jadi pos rohangku angka amang niba sian inong niba, dohot angka ompung niba, dohot angka tua dison. Jolo hamu ma angka amang, angka poda ni hami. I ma harapanku tu hamu. Segala yang terjadi pada saat-saat yang lewat, lupakan. Inang satu tumpis seribu. Si bapakku angka ditinggal tu hami. Terjadi ma membawa kedamaian. Terjadi ma sada ni roha. Sehat-sehat ma hami bapa na ditinggalhonmu. Mangkorasi ma salam bapakku na burju, hasian. Songon na didok parbaenmi do bapakku, mangalangka ho tu dia. Molo ingkon mardalan inang, rasa jagung, rasa nenas, rasa kacang, ingot sampulu torus i torus. Tutup ho, molo ingkon inang panggang, ndang hea haurangan hami bapa ibekku. Ndang na manjungka angka orang tua dison, hurasa ndang piga songon bapakkon, maaf kata ma songon amang. Bapare, tarutung ma nuaeng, ndang piga basa ni pahompungki. Tiap pagi 20.000, 20.000 celenganna. Rela bapakkon mambaen tabunganna i kamarna, dipapinda tabungan i tu pahompungna i. Ah, Tuhan. Sese boto tuangku. Borhat ma bapakku dua, tading ma dua. Aga, Tuhan, hansit ni parguru nami. Idia do parsamparanku, Tuhan, na manggolu on. Maramahon, marbapahon Ompung si Parel. Maridahon si Kartini bapana. Hubereng hamu tulang angka ompung, torop muse singkalang angka hulahula i. Aga. Loja ni hamu pangaroshon, songon on mangadopi. Ah, Tuhan. Mampu do nai ga Tuhan, sarakku di jabon. Hami na tolu nama. Marhula tubu, marhula marboru, marhula tubu. Karena markeluarga, holan i do Tuhan, sipangidoanku tu Ho tu sadari on, anggo bapa on nga sonang be, ndang mambege be daging on. Alai pamarangna, manang di dia sian on be. Mauliate ma di saluhutna. Selamat jalan ma di bapa. Selamat tinggal ma di hami, mangkorasi ma salam, i ma kata perpisahan sian ahu, kata terakhir sebagai anakmu. Bereng-bereng ma bapa pahompum on. Tinggal ma baen sian partingkian bapakku na burju, bapakku hasian. Boti ma, mauliate. Ayat 1, jam singkat dulu, teman. Sai solhot tu silangmi Jesus ingananku. Sai solhot tu silangmi Jesus ingananku. Mual na mangalusi i ma inumonku. Silangmi Tuhanki i ma pujionku. Paima sogot sahata i endehononku. Boru dialusi hulahula Pasaribu, so hamu inang, amang, mauliate ma di hamu saluhutna hulahula nami. Hulahula nami sijalo somba, sahat tu sijalo somba lima. Mesok hamu sijalo. Di hamu boru nami, bersiap-siap hamu ro, boru nami, angka hele nami. Do di hamu anggi nami, sijalo panamboli pomparan si Girsang dohot Purba Bulus, ro hamu songon amang, so boi patoto hami acara on. Ala dongan sahuta, nga so. Pajolo. Hupasahat ma antong saluhut langkangku. Tu Tuhanku na tongtong mian di rohangku. Manang aha pe hubaen, Ho hupangasahon. Ale Tuhan, tulus baen saluhutna. Amin. Hita i ma na tarsurat sian Rom 14 ayat 7 ro di ayat 9. Rom 14 ayat 7 ro di ayat 9. Ai ganup hita ndang mangolu di dirinta, jala laos ganup hita ndang mate di dirinta. Ai ia mangolu pe hita, mangolu di Tuhan i do. Jala mate hita, mate di Tuhan i do. Asa mangolu manang mate pe hita, tong do di Tuhan i hita. Ai i do umbahen na mate Kristus jala mulak mangolu. Asa Ibana Tuhan ni angka na mate nang angka na mangolu. I do sahatna.